La madre, ¿qué hubo? ¿Eh? Algo bien. Todos, qué rico. Está buen rico el venadito. Puma. Tierno. ¿Puma a qué? ¿A las brasas o qué? A la mantequilla. Mira, el Fernandito parece extraterrestre. Apágate esa luz, Fred. Gastando la pinche. Sí, bueno. No, ¿qué andas haciendo, no? A ver si se ve. Luego se le va a ir hasta allá, hasta Los Ángeles, California. Va a decir. Tazo. ¿Cómo se llama, Katie?